罗西亚轰炸乌克兰毁掉1300多间学校，敢若1/3的囡仔会当照常去学校读册，其他拢爱改做线顶上课。嘛因为安尼生第2大城哈尔科夫当咧地铁的车头起教室，9月开始大概有1000多囡仔会当去遐读册。位于东部总人口140多万的哈尔科夫是乌克兰的第2大城，部分地区离俄罗斯边界也无到20英里，北部郊区伫战火摧残之下是绿苍苍。战争爆发以来，哈尔科夫的学校全部拢被迫改做线顶上课，因为俄罗斯飞弹会当伫唔免1分钟的时间就飞到。学校的教职员学生想要走去防空避难所，根本就袂赴。也毋过，这个9月开始的新学年，哈尔科夫有1000多名的学生会当甲以前共款伫实体教室来上课，只不过这60间的新教室全拢位伫地下铁车站内。Здесь будут находиться парты, будет интерактивная доска, Wi-Fi, тьюторы будут здесь сидеть, психологи. Также в классе установлена пожарная сигнализация для безопасности детей. Также у нас классы оборудованы индивидуально шумоизоляцией и также находится вентиляция. 虽然安尼，也是有家长无愿意冒险。 Перш за все, безпека дітей. То ми на дистанційній формі навчання будемо навчатися, хоча пропозиції були для тих батьків і в нашій школі в 145-й. Ті, хто хочуть, забезпечили їм, буде возити автобус до метро, і молодші школярі будуть навчатися, хто за офлайн. 俄罗斯对乌克兰进行的军事入侵，已经摧毁1300多间学校，全国只有1/3的学龄囡仔会到正常去实体学校读册，其他的多数改做线顶上课。公司新闻王慧文编译。